Itu persiapan condet udah gimana? Udah 90%. 90%. Ya kasih tahu penonton gitu, penonton pemirsa. Udah 90% fix tanggal 6-7 Mei 2023. Jangan lupa dateng. Kenceng bener-bener nyablak hilang. Hati-hati. Nanti mudah-mudahan sembuh dah kalau nanti pas tanggal. Ada apa aja sih? Di project dong. Sayang, sayang, hanya.